Salbrongno hasteo tabok juta buitali wajalai mani thaglia. Hasteo obhakino tiprasa bosno kubai kubuni bosoni bohano. Salbrongno Bihik Bwsai hekeba Bwsai bosano khibi khalai mani patimung tabuk tokma timani salbarma phano obo salbaria. Obotikeno salkisa sekang hasteni kumargat amchayo. Nukung khungtamni sagrang maro nukung hukung khibiwi kharmani abo pasuk pogyako. Obhakino Bwsa Khorok ni bufa sagrang mano khibiwi Kubuni Bwrwi nawi buitala wajele mini kotma hanya hai kaset peuka opatiung patika utar Maharipur ti baglai ramakanto kamio tongnai Rashitranjan Debbarma pani bagino lukurokno kokosarka Rashitranjan Debbarma ni Bihik Bwsai Rashitranjan Debbarma no lukurok jesu thayapana nungi tongke kokduk number sahona ungthung hone Bihik saka kokduk number ka 8974637937 Kubuni Bwsarako koijon sa An Bwsa sajon. Sajon. Nin bumungkai? An bumung to Debbarma. Ta kharna ni Bwsani bumungkai? Rashitranjan Debbarma. Rashitranjan Debbarma. Agi rogo kunu hamyar khana nin Bwsani. Tongo gotna ka bang masi. Agi pas ja phangga buni bihno tlang Kharkha ja pas de. Abam pore bho kodo kharo hoka. Abam pore amte khabi pikha. Abam pore khabi mamni tongte no bo nu kaisa Bwrwi bai tongo sawa ano khaya kopia purpaja maha khaya ko ekbar kharpa ya ko ta ngano teka tongo ab khogi mang tong ta ang hapano iko kaisa egloge oro iko ambung to sama khna sinai obrin bu monjil Debbarma bai tongoi ang no rom kha no go ang ale punya thango ngang tena phanyani ni khai kya nga porkan poro to go sila tong ato ngenya ang saka borong no aba hai ka tong aba hai ka tong ni ta sa ni apru ka ano ko kol bai suri buta sina ni hino apru bu ma bu tong bu ko no saya purnya bagai ko ba hai tong ta ngang thaka ang purn ga ano boro hino no bu sara ta puno ma kha ba hai puno ma kha an ma du hai sata boro ngan bu sa ko hano ano sato ko pito ko sari akhanya kayo 이거 나이나 지너고 이거 안돼 했다고 안 보세요. 네 아들 먹는 정도. 내가 거의 어버나 엄마 버레 খাই고 안 보세요. 뭐 칼랑가. nga an bosa botabo 이거 tuyalo pore to masa okra abun pore an bosa je teno hostelo tabo rang rong ko meya. ngate masa ke bole sebano gomo ko ko pore ya ko. Kamu mang nong ko jauh, an bersama betul kelana satu ang, hai kan orang betul ketapinai. Nang ketapinai babai. Bwsa to sabu sa nai ba. Paran bung kita mau? Ram ko to para. Nini oje Bwsani para kai? Ya boba arun to, senggan sekai jala yo. Ek para bon. Bon nong ni bo thana be khobjak. Monggia. Blok kai? Beng, blok semua. Apa lang sana dia? Monggia blok. Acha.